Unboxing with Leenu . Meil tegelikult me tegime just ühe termosili unboxingu , aga meil tuli veel nii palju pakke , et ma mõtlesin , et me teeme lihtsalt videosse , sest kuigi ma ei ole seda kohustust , aga let's do it , sest meil nii palju asju . kõigepealt saatis mulle Pure Cosmetics ühe nende kevadsarja nii-öelda mingi kombo . siin on siis kodulõhnastaja sidrunheinaga . siin on midagi oma kosmeetikult . ma tegelikult olen juba saanud osaliselt neid tooteid ja tegelikult on see , et see konkreetne kombo läheb meil loosi , siin on veel kosmeetikakott , see läheb loosi meie Instagramis . see ongi selle jaoks mulle saadetud . siis on väga huvitav , mul kirjutas Instagramis . oota , mis sellega nüüd saab ? see kombo siin läheb meie Insta kontol loosi paari päeva jooksul . oo . jah . olge get excited . jah , nii , aga siis oli niimoodi , et mul kirjutas Instagramis mingisugune agentuur , ma ei tea , see ei olnud Eesti agentuur , et ah , et meie klient Henkel sooviks saata teile kingituse , et kriisi aeg paremini üle elada või midagi . ja teades , et Henkel on nagu Globo. Ma arvasin nagu mingi juuksehooldustooted värk , ma ütlesin , okei , no saatke . no milles küs . ja nad ei kirjutanud , et nad midagi vastu tahaks . ma kirjutasin neile , kui pakk tuli , et aitäh paki eest , kas te tahate midagi vastu . ja nad lugesid seda ja ei vastanud . aga ma näitan teile , mis nad saatsid . sest ka meil oli päriselt üllatus . see oli nagu mega suur pakk . esiteks on siin siis need nõudepesukapsad . nõudepesukapsad . sidruni omaga . siin on pesu see keel või ma arvan , tegelikult see on lõputusvahend . Long lasting . siis siin on nõudepesuvahendid . siis siin on bathroom cleaning . ma vaatan , mis see siis on , sest see peaks olema see lõputusvahend  see on kui väikses kirjas . aa , see on pesuvahend ja siis on loputusvahend . siis on veel spetsiaalne pesuvahend kõikidele riietele . ja , oo ära siis . kui ma praegu vaatan , siis on kõik need kaubamärgid on nagu tuttavad , on ju . Pervol , Purr , Rex , Somat , need on kõik . ma praegu saan teada , et need on Henkeli omad . jah  seda ma mõtlesin , kui see kiri tuli , et nagu Henkel on mingi massiiv globaal . mina arvasin nagu , et ma olen ise kunagi teinud Henkeliga , nagu ma olen töötanud Henkelile ja siis ma tegin juuksehooldusvahendite mingit Facebooki . siis on klaasipesu värk . me ei jõua neid klaasi nii palju pesta . oh , mul just sai otsa , hea proovida . ja see ei ole enam kolm ühes , vaid see on nüüd neli ühes . Color capture'id ja näe , midagi meelisime , meelis hammastab neid peldiku neid . aga näe , ühise vastutuse toetamiseks ühiskonnas kutsume teid üles kodus püsima ja oma aega targalt kasutama . selleks , et see aeg oleks veelgi toredam , anname teile kasulikke pesuvahendeid . ehk siis püsi kodus ja korista kodu ära . Stay home . ma tahaks kommenteerida seda color capture'it , et pole never kasutanud . ma just tahtsin öelda , kallis , et see täiega toimib . me oleme seda kasutanud , sa lihtsalt ei tea , et me oleme seda kasutanud . ahah , kus sa seda kasutad ? ei no ma saan aru , aga millal sa seda oled kasutanud , sa pesed pesu või ? no oled tõesti mõned korrad pesta , aga räägi . no vot , täpselt sellel mõnel korral ma olen kasutanud . minu jaoks see täiega toimib , aga te võite kommentaarides teada anda , kas teil on üldse sellega kogemusi ja kui on . mul ei ole , ma oleks viimane kord pidanud kasutama , sellepärast et ma pesin oma Change'i aluspükste osa siniseks , kuigi ülemine osa on hall nii , ja siis on meil , oota , ma tõstan kokku poole , saatis mulle pakiga Conmerte , kelle toodetest ma pean pilte tegema  ja ühtlasi siis on ju , kui te olete harjunud selliste pudelitega , millest Meelis eelmine kord juba üritas teha mingisugust videot . ehk siis need pumppudelid , siis siit äärest jääb kõik kreem kinni , õhtu lõpuks te ei saa seda kätte . siis sellepärast on nüüd uued pudelid , mis on aero , jälle ma ei tea . no ühesõnaga , kui sa nüüd nagu pumpad , siis see põhi tuleb järgi
ja kõik kreem tuleb ka äärtest kaasa niimoodi. Vot ja siin on selles suhtes, et... Kas Bonvieri teel on see case, et vii pudel tagasi saad soodustust või? Ei, nad ei saa nagu, nad on kunagi, sa saad tegelikult osta, põhimõtteliselt kui sa kohalikel lähed oma mingi topsikuga, nad panevad sulle seda kreemi, aga tegelikult hügieenilises mõttes nad ei saa teha seda. Aga siin on mangoga sügavniisutu kreem, see vähemalt eelmise suvel oli mul lemmik, sest ta oli andis sellise sära. Jumet parandav kehakreem porgand ja jõrgas. See näokreem, mis on jumet parandav porgandiga, on super hea. Taastav kehakreem avokaado. Näeb ka välja nagu avokaado. Pingutav kehakreem Q10 vetikaga. Seda ma kasutan praegu, see on täiega hea, aga minu jaoks on ta natsi liiga vähe rasvane kuigi. Ta nagu selles suhtes toimib, et ta tõesti natsi pingutav. Aga ma panin siia lihtsalt, see ei olnud selles pakis, aga ma tahtsin teile näidata seda. See on uus lemmikreem päriselt. Suveks idekas. Näeb välja nagu kakaokreem. See lõhnab nii hästi. Ja saate aru, kui ma esimest korda seda peale panin, ma mõtsin, et midagi läks valesti. No ühesnega vaadake mu käsi praegu. Ma lihtsalt teen teile vähe testi. Nagu see päriselt teeb sind pruunimaks. Oh, ma vist panin liiga palju. Nagu mingi neeger. Unustage solaariumid. Unustage jah, solaariumid. Seda lihtsalt peab väga nagu ühtlaselt määrima, aga nagu bitch please. Ja isegi, jah, on vähe näha. On näha, nagu peab olema. Ja näitan kuidagi nii. Ei, nii on vähem näha. Nii? Jah. Nagu täiega awesome. Jalad saab pruuniks, kui lähed, kui kriis saab läbi ja saab minna pallasääri uue. Nii. Ühesõnaga, koodiga Mari meil on kõik Bonvieri täisinnaga tooted anyway -20. Tegelikult sama kehtib Pure Cosmeticsi kohta. Ja nad müüvad ka Bonvieri teed. Müüvad? Ja nad müüvad kõik Eesti loodusbrände. Looduskosmeetika brände. Aga aitäh vaatamast! Ma ei tea, mõtlen, tegelikult ma siit annaks julgelt midagi ära. Ma võin siit Bonvieri teest ka midagi ära anda. See läheb nagu nii loosid. Aga äkki teeme niimoodi, et te jagate seda videot teistega ja näiteks võite jätta kommentaaridesse ka, mida te siit tahaks. Mina isiklikult näiteks, ei tea, ma tegelikult näiteks üldse ei kasuta neid loputusvahedid, asja ma kasutan ainult kapsleid, et that's it. Aga vões nii jätke kommentaaridesse, mida te tahaks, neid kreeme saab ka, aga ma pean need enne ära puudistama.